Diolch yn ei weddio. Diolch yn ei ti. Unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron. I ni yn cyflwyno'n hamser i ddofal di. Yn galw arna ti dywallt y lan ysbryd arnom. Tyrdim plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa. Fe fydd na baned dros nesaf yn y neuadd. Fe fydd oedfa pnawn Sul nesaf, sef dydd Nadolig am hanner awr wedi 3 fel arfer. Ond cyn hynny, noswyl y Nadolig, mae yna wybodaeth ar y cerdiau bach yma, yn sôn am ein hoedfa noswyl y Nadolig, 11:40 o gloch yn nos, ond fe fydd yr oedfa honno dim ond ar gael ar-lein. Felly fyddwn ni ddim yn cynnal yr oedfa yn yr adeilad, ond fe fydd ar YouTube am 11:40 a gobeithio gorffen mor agos i hanner nos a phosib. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu Carol rhif 22 o Deuwch Ffyddloniaid oll dan orfoledi. Gen i aros ar ein heistedd i ganu Carol rhif 22. Bydd am darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 61. Salm 61.
Clyw o ddiw fy Llefain, gwrando ar fy ngweddi, o eitha fy ddeiar y llefaf atat, pan lesmeirio fy nghalon, arwain fi I graig a fyddo uwch na mi. Cynnes biost y noddfa I mi ac yn dŵr cadarn rhag y gelyn. Preswyliaf yn dy babell byth, am hymddiried fydd dan orchydd a denydd. Cynnes ti ddiw a glywaist fy addunedau, rhoddaist etifeddiaeth i'r rhai o ofnant y enw. Ti estynu oes y brenin, ei flynyddoedd fyddant fel cenedlaethau lawer, fe a erys byth gerbron diw, darpar drigaredd a gwirionedd fel y cadwant ef, felly y cynmolaf dy enw yn dragywydd, fel y talwyf fy addunedau beunydd. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda chi nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith to o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist ac I ni yn diolch am y ffordd a gorwyd I ti ddarparu ffordd I ti cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen I ti drefnu ffordd y byddai pechaduriaid fel ni yn gallu dod yn blant I ti I alw ar denw di ac I ddod I geisio dy wyneb ac o Dduw fod hyn oll yn bosib oherwydd I ti drefnu y byddai'r arglwydd Iesu Grist yn dod ac yn byw y bywyd perffaith yn ein lle ni ac yn cymryd ein cosb ar y groes. Ac o Dduw I ni yn llawenhau o sil I sil o ddydd I ddydd yn arbennig ar y sil I ni'n cofio i'r arglwydd Iesu atgyfodi o'r bedd ar y trydydd dydd. I ni'n diolch I ti am y fuddugoliaeth yna. Y fuddugoliaeth dros yr un drwg a phechod a giffern ac I ni yn diolch bod y ffordd yma wedi hagor I ni. Nawr I ni yn gallu dod o'th flaen ac yn gallu galw arna ti fel ein tad I wrando ar ein cri. I ni gallu dod a'n deisyfiadau a'n diolchiadau ger dy fron yn gwybod y fod ti yn ein clywed, yn ein gwrando ac yn gofyn I ti wrando o'r newydd heddi. Byddi ti yn trigyrhau wrthym ni yma o Dduw, byddi ti yn bresennol yn ein plith. Gad I bob un ohono ni fedru tystio ein bod wedi cyfarfod a thydi heddi, dy fod yma wedi cynhesu'n calonau ni, ein calonau wedi oeri ac wedi crwydro ac hyd yn oed wedi caledu. Ond o Dduw y byddi di yn dod ac yn peri y bydd ein calonau yn cynhesu ac y byddwn ni yn llamu oddi fewn wrth i ni ystyried ar hyn yr wyt ti wedi wneud ein mwyn ni. Ac I ni yn diolch I ti felly am y cyfnod yma sydd yn hatgoffa ni am ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist i'r byd yma. Ac iddo ddod I bwrpas, I achub dy bobl o Dduw, I'n hachub ni o'n pechodau. Ac felly o Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd ac yn galw arna ti I beri y byddwn ni yn cael gweld dyddiau gwell o Dduw. Dyddiau lle byddi di ar waith yn rymus. Ac yn weld ffrwyth yr efengil yn cael ei chyhoeddi. Pobl yn dod mewn edifeirwch at droed y groes. Gad I ni weld pobl yn dod I gredu, yn dod I geisio dy wyneb di. Madde ni am ein anghrediniaeth. Madde ni o Dduw I ni yn ffeindio fe'n anodd I ddychmygu yr oes hon I weld pobl unwaith eto yn dod trwy y drysau I wrando ar dy air ac I ddiolch I ti am yr efengil. O Dduw, teird gweithio yn ein plith, rho disgwyliadau mawr yn ein calonau ni. Gad I ni I weddio'n dair arna ti I ddychwelyd i'n plith, I dywallt y lan ysbryd arno mewn fath ffordd y bydd yn ysgwyd yr holl wlad a gwledydd y byd. Gad I ni weld enw di unwaith eto yn cael yr holl fawl a'r parch sydd yn ddyledus. Tyr felly, diogelan hamser cadw ar un drwg I ffwrdd. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
nawr gan I Carol rhif 7, cyd-seiniwn lawen gan mewn hwyl yn fawr a man, ac na fydded neb yn drist heddiw ganed Iesu Grist. Carol rhif 7 gen I sefyll uwch ani. Bydd am ein testyn o'r salmau, Salm 61 ar ddwy adnod gyntaf. Salm 61 ar ddwy adnod gyntaf. Clyw o Dduw fy Llefain, gwrando ar fy ngweddi, oetha fy ddeiar y llefaf atat, pan lesmeirio fy nghalon, arwain fi I graig a fyddo uwch na mi. Mae Geilw Spurgeon y salm hon yn berl. Wel, dwi'n siŵr bod I galw salm yn berl. Yn gyntaf, allech chi ddweud gan I fod yn salm bach, mae'n fyr, ond oherwydd hynny mae hefyd yn werthfawr iawn mewn ychydig o adnodau man a berlau yma. Gall y salm hon fod yn berl I ni gyd, ond efallai'n arbennig heddi I rai sydd wedi cychwyn ar y daith o geisio. Ac I ni sydd yn blant i'r arglwydd ac wedi profi maddeuant pechodau, wedi profi y ceisio ac yna dod at Grist. Yn gallu cofio ac yn cofio nawr ac yn elwa honno fe i'r presennol hefyd. Ond meddwl am y rhai hynny sydd yn ceisio nawr, efallai'r rhai yma, efallai'r rhai yn gwrando ar y we. Eu bod nhw wedi dechrau ar y daith o geisio. I ni wedi dweud sawl gwaith yn ddiweddar yn ystod yr oedfaon sydd wedi bod ac wedi gosod her I bobl I weddio ar I Dduw ddangos eu pechod iddynt. A dychmygwch chi nawr, mae'n gyffroes yn diwedd. Falle rhai wythnos yn ôl, falle yn y noson y gorolau, pan wnaethon ni roed ar her i'r rhai, I weddio bydde Duw yn agor I llyged iddynt weld I pechod. Ac petai nhw wedi cymryd hynny ac wedi derbyn y cyngor ac wedi
galw ar Dduw, I ddangos iddynt yr hyn sydd yn wir amdanynt. A nid mewn modd ffwrdd â hi, ond byddant wedi galw ar Dduw ac wedi bod o ddifri yn y mater, wedi dweud o Dduw graslon, dangos I, os oes na, gallai rhai fod yn gweddio fel hyn, os oes yna Dduw, dangos I mi fy mhechod. Dyna chi her. I ni ddim yn mynd I wneud rheolau ac yn dweud, wel, mae rhaid chi brofi bod chi'n credu mewn Duw. Dwi ddim yn credu bod unrhyw beth mae rhaid I ni wneud hynny. Mae rhaid I chi ddod I credu mewn Duw. Ond dyna chi heru'r byd. Gweddiwch, os oes yna Dduw, dangos I mi fy mhechod. A gweddiwch o ddifri, dangos I mi beth sydd yn wir amdanau. Ond dyma'r broblem. Mae yna lawer wedi clywed y cyngor yma ac yn gwybod os newn nhw hynny, mae'n beryglus o beth I wneud. Achos mae yna rai yn gwybod y bydde Duw yn dangos iddynt ei pechod. Ac felly maen nhw'n ofni. Falle fydden nhw'n dweud bod nhw wedi gweddio'r weddi, ond I ni'n gwybod na wnaethon nhw hynny. I ni'n gwybod oedden nhw ddim wir o ddifri achos yn ofni. Ond mae yna rai yn y byd efalle yn ymwybodol o'r wacder ac efalle wedi clywed yr her ac efalle wedi dechrau gofyn. A dychmygwch, wythnos, bythefnos, tair wythnos, mis yn ddiweddarach, falle blwyddyn yn ddiweddarach, bod rhywun yn dod trwy'r drysau ac yn dweud gymeres i'r her. Ac fe ddangosod yr arglwydd I mi fy mhechod. A dwi ddim yn gwybod beth I wneud. Dwi wedi bod yn isel ers hynny. Dwi wedi bod yn y dymderau. Dwi ddim yn gwybod pa le I droi. Doeddwn I ddim yn sylweddoli falle. Falle bydd rhai'n dweud, doedd ddim yn sylweddoli beth oedd yr her yn golygu. Petawn ni'n gwybod fydden ni'n mynd I gweddio'r her. Ond fe nes I alw ar I Dduw I ddangos I mi fy mhechod. Ac mae wedi dangos a dwi ddim yn gwybod beth I wneud. Wel, beth yw y profiad gall rhai wynebu ar ôl gofyn am agoriad llygad? I'r sawl sydd wedi cael ateb i'r weddi. Eich bod wedi dod wyneb yn wyneb a chi eich hun. Eich bod wedi dechrau deall fod eich gweithredoedd gorau fel brotiau bydron. Fod ymwybyddiaeth o atebolrwydd wedi eich llethu chi. Beth sydd yn mynd I ddigwydd os newch chi gymryd yr her? Neu wedi cymryd yr her a chi yn teimlo canlyniadau'r her? Wel yma, yn y Salm, fe gawn yr ateb. Can weld beth yw y ddarpariaeth ar gyfer y sawl sydd yn ceisio. I'r sawl sydd wedi gweld I pechod. Wel, yn gyntaf, hoffwn I edrych yn fyr ar yr dymderau yma, yn ail ar y weddi ac yn olaf y noddfa. Wel, yn gyntaf y dymderau, mae'r salmydd yma, I ni'n tybio mewn alltudiaeth pan ysgrifennodd y salm. Ymhell hynny yw, roedd yn bell o fod I bod adref ac o fod yn hir arglwydd yn addoli Duw. Mae yn bell ac mae'n peryg, ond am ddarlun o rai heddi. Efalle bod na rai yn bell iawn. Efalle rai grwydro ymhell o Glyw yr Efengil. I ni siŵr o fod tybiwn ni I gyd yn nabod rhai. I ni gyd yn nabod rhai sydd yn bell iawn o Glyw yr Efengil. Yn ddaearyddol neu yn ysbrydol I bod nhw'n bell. Efalle mor bell ac y gallwch chi ddychmygu. Ond efalle wedi crwydro ymhell o Glyw yr Efengil, ei bod wedi dod I weld gwacter bywyd. Mae hwnna'n bosib yn diwe? Ond nid yna yw iachawdwriaeth, bod na rai wedi dod I weld gwacter bywyd? Efalle rhai wedi gweddio'r weddi. O Dduw graslon, agor llygad fennaid I weld fy angen am Grist, neu dangos I mi fy mhechod, dangos I mi beth ydw I. Falle bod na rhai wedi dod I weld hynny, a dod I weld gwacter bywyd. Falle daw trealon bywyd yn drwm I lawr ar eneidiau rhai. I ni'n clywed llawer am bryderon mae pobl yn gwynebu heddi. A'r holl bryderon sydd yna. Pa ffordd I chi'n edrych, mae yna rhyw broblemau ond does yna, sydd yn real I bob un ohono ni. O gall y dymderau yma ddisgrifio sawl cyflwr ar yr enaid. Yr o Dafydd wedi profi sawl math o iselder yn do, ofnau, pellter o Dduw. Ond gai ofyn hyn, a oes na un yn gwrando, mae eisiau dychymyg does, yn yr oes yma lle dyw fawr neb yn mynd i'r oedfa bellach.
Dim hyd yn oed proffeswyr Cysnogol yn trafferthu i ddod i'r oedfa. Heb sôn am y byd, wrth gwrs, sut allan ni ddisgwyl i'r byd dod i'r oedfa pan dyw proffeswyr ddim yn rhoi'r holl ymdrech i ddod i'r oedfa. Mae e mor ddigalon, yn dyw e? Mae'r sefyllfa'n driennus, mae'n erchyll. I feddwl bod 50,000 bron iawn siwr o fod o siaradwyr Cymraeg yn y brif ddinas, a faint sydd yn dod i oedfa, neu oedfa lle mae'r efengyl yn cael ei ffregethu. I ni ddim yn gallu cyfri rhyw lawer, fi ddim llawer yn trafferthu fynd. Mae'r sefyllfa yn ofnadw. Mae e yn dorcelonus. Ond o blith rheina, efallai bod na rhai sydd yn gwrando, falle dyna'r cyffro, bod na rhai yn gwrando. Efallai rhai wedi teimlo bod trealon bywyd yn dechrau llethu nhw. Ac ofnau bywyd, ofnau byw, heb sôn am marw. Mae byw yn ddigon o dreal. Mae'r ofnau, mae bywyd yn dod i ni. A fi digon o arian gyda ni i fwydo. A fi digon o arian i wresogi. A fi na swydd ar gael ar fy nghyfer i. A fi na gatre gen i llawer yn poeni. A fi na gatre gen i. A fi na dwych fy mhen. Gymaint o broblemau. A fi iechyd gen i. Mae bywyd yn beth anferth, ond yna fe ddaw marwolaeth sydd yn fwy erchyll. Mae marwolaeth yn rhywbeth i'w ofni, yn dweud? Y byd yn rhedeg i ffwrdd o farwolaeth, ond mae marwolaeth yn rhywbeth i'w ofni. Pam? Achos y mae e'n agoriad drws i dragwyddoldeb. Nid diwedd yw bywyd. Pan mae bywyd yn dod i ben, diwedd ddim yn gorffen, a mae e'n ddechrau ar dragwyddoldeb. A'r cwestiwn yw, ble fyddwn ni? Ac felly mae ofnau'r bedd yn bedd anferth. Ond beth os na rhywun yn gwrando? O'r diwedd wedi dod, efallai wedi clywed am yr oedfa, neu wedi dod ar hap. I ni'n dweud ar hap, ond trwy ragluniaethau Duw, i'n dod i wrando ar yr oedfa hon, neu un tebyg lle mae'r efengyl yn cael ei ffregethu. Dychmygwch, un yn gwrando, o leia un. Efallai sydd yn barod wedi syrthio, yn ymwybodol ei bod nhw wedi syrthio i waelod y carchar tywyll di. Dyna sut maen nhw'n teimlo. Maen nhw'n teimlo fel ei bod nhw ar waelodion y twll erchyll o garchar tywyll di. Adnod 2. O eithaf y ddeiar y llefaf atat, pan lesmeirio fy nghalon. Dyna chi ddisgrifiad. Mae e'n rhywbeth, dyw crefydd ddim yn rhywbeth i ni'n gallu ticio rhyw focs a di dweud bod fi wedi gwneud hyn ar llall. Gai ofyn i chi rioed wedi teimlo ofnau'r bedd. Ofnau'r farn. Ofnau canlyniadau eich pechod. A chi ddim yn gwybod pa le i droi. A chi ddim yn gallu rhedeg i ffwrdd ohono fe. Ac o'r diwedd rydych chi wedi profi'r agoriad llygad yr enaid. Eich bod wedi gweld rhywfaint ar ogoniant Duw. Falle ddim yn gallu esbonio mai dyna beth chi wedi gweld, ond eich wedi clywed rhywbeth am berffeithrwydd Duw. Ac mae hynny wedi goleuo eich tywyllwch chi. A gynt yr oeddech fel pawb arall yn meddwl nad oeddech mor wael â hynny, yn sicr nad oeddech chi fel rhai o waelodion cymdeithas, y drw gweithredwyr, y torwyr cyfraith. A bod chi ddim fel nhw, ond nawr mae yna rhywbeth wedi digwydd, eich bod wedi dod i weld rhywfaint o beth yw eich pechod chi yng ngoleuni mawredd ac ysblander Duw. Bod yna rhywbeth wedi digwydd. Falle pethefnos yn ôl, eich bod chi yn edrych ac o gwmpas y lle ac yn meddwl, dwi ddim gwaith yn neb arall. Dwi ddim yn berffedd, ond dwi ddim yn waith na'r mwyafrif o bobl yma yn y brif ddinas. Dwi ddim yn torri'r gyfraith yn aml, a falle mynd tipyn bach yn rigloi yn y car o dro i dro, mae pobl yn dweud, ac maen nhw'n dweud, dwi hwnna ddim byd nag yw e. Dwi wedi llwyddo sgoi ambell i fflachiad y camera. Ond ar wahân i na, falle dwi'n dderbyniol, dwi ddim o'r ddrwg, dwi'n rhegi ambell, a mae'r pobl yn dweud, neu dwi wedi bod yn tipyn bach yn feddwl o dro i dro, ond dim byd gwahanol i neb arall, dwi ddim yn berson drwg, o pobl yn dweud, ond mae yna rhywbeth wedi digwydd sydd wedi peri bod chi yn y dymderau, bod chi wedi gweld, dwi'n waith na neb arall, bod chi wedi gweld eich rhagrydd, bod chi wedi gweld eich balchder, ond chi ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd. Falle bod chi wedi sylwi eich bod chi wedi cael eich genu'n bechadur. Ac oherwydd hynny chi'n pechu. Ond nid hwnna'n rhyw ymwybyddiaeth o'r newydd i rai. Mae'n athrawiaeth ddofn, mae yn yr ysgrythyr. Ganwyd pob un ohono ni'n bechaduriaid. Ond mae'n rhywbeth ymarferol. Mae'n rhywbeth y mae pob Cristion yn ei brofi. Maen nhw'n sylweddoli mae wedi'n genu'n bechaduriaid i ni, ac oherwydd hynny, dyna pam i ni'n pechu. Dydych chi ddim yn bechadur achos bod chi'n pechu.
A falle pan o'ch chi'n 2, neu'n 4, neu'n 5, neu'n 7, bod chi wedi dwy'n rhywbeth, ac oherwydd hynny fe ddatganwyd bod chi'n bechadur. Na. Fe'ch ganwyd chi'n bechadur, a dyna pam eich chi'n neud y pethau drwg, a dyna pam eich chi ddim yn gallu peidio a bod yn hunanol ac yn falch ac yn ddrwg ac yn beth bynnag arall. Mae'n gyflwr, a pan chi'n dod i sylweddoli hynny a profi fe, mae yna rhyw ofn yn dod ar eich traws chi. Efallai bod yna rhai yn gwrando sydd wedi mynd yn ddaearyddol i ben draw'r byd. I osgoi clywed yr Efengyl, neu ddod o dan dylanwad yr Efengyl. Ond efallai wedi sylweddoli nad oes modd ffoi o bresenoldeb Duw, a bod ei lygaid yn eich gweld ble bynnag i chi. Ond nid yw'n wir, mae yna rhai, ond ydyn nhw wedi trio ffoi. Ond mae yna rhyw falle'r coleg, dyna i chi'r clasur. Chi gallu gweld, mae'r plant bach yn tyfu lan, ac yna maen nhw'n dod ac yn mwynhau, ac efallai mae rhywbeth yn digwydd pan maen nhw'n mynd trwy harddegau ac yn penderfynu bod nhw eisiau bod fel y byd. Ond falle ddim eisiau brifo teimladau ac yn y blaen, wedyn mae'r coleg yn dod. Mae'r coleg, dyna cyfle, beth am fynd i ffwrdd yn y coleg, achos nawr fydd cartre gen i, fyddai'n gallu neud beth dwi eisiau, bydd neb yn dweud fod rhaid fi fod nôl erbyn 11 o gloch y nos, hanner nos, 1, 2, 3 y bore, fedrai aros mas trwy'r nos, fedrai yfed beth bynnag dwi eisiau, fedrai neud beth dwi moyn, gallai fod yn anfoesol, pob math o anfoesoldebau, ac maen nhw'n mynd yn bell o gliw yr Efengyl, lle nad oes na neb yn mynd i roi atal arnyn nhw, ac maen nhw'n meddwl dyma i chi, ond dychmygwch, efallai bod na un yn gwrando ar y we nawr, sydd yng nghanol brynt ni'r coleg. A rhywsut trwy rhagluniaethau Duw bod nhw wedi gweld y brynt ni. A bod nhw'n gwrando ac maen nhw yn y pydew erchill. Maen nhw yn y dymderau. Ac mae ofnau'r bedd wedi hysgwyd nhw. A maen nhw'n gweld, a dyma i chi, fi'n siŵr fi'n rai yn fodlon tystio hyn, bod nhw'n teimlo fod Duw a'i lygaid arnyn nhw yn edrych ar pob beth maen nhw'n neud, ac maen nhw'n teimlo'n euog. A does dim ffoi o lygaid Duw, bod Duw yn gallu gweld nhw yn y clwb nos, neu ble bynnag yn y cartref, yn yr ystafell, yn y coleg, neu beth bynnag yw neu fod yna rhai wedi mynd i wlad arall, ac wedi mynd i'n bell i ffwrdd o gliw yr Efengyl. Ond yna rywle, ymhen draw'r byd, yn rhyw ystafell, maen nhw'n nghanol rhyw bechod, ac mae yna ymwybyddiaeth o pechod wedi dod drostyn nhw. Ac nawr maen nhw'n gweld, mae Duw yn fy ngweldi, a nhw'n gwybod beth i wneud â hunan, maen nhw'n teimlo'n euog, maen nhw'n methu ffoi, a maen nhw'n mynd yn bellach ac yn bellach, ond mae Duw dal yn ei gweld nhw, ac mae ofnau'r bedd yn ei llethu nhw. Yn rhai heb fynd yn bell, yn ddaearyddol. Falle dal yma yn y brifddinas. Ond heb fod i oedfa sawl blwyddyn. Ac nawr fe ddaw ei ogrwydd drostynt. Dyn nhw ddim yn gallu esbonio sut digwyddodd hyn. Efallai, oedd yn bosib ond yw efallai weddio nhw o Dduw graslon. Agor llygaid fe enaid i weled fe angen am gris pan yn 15, yn 12, yn 17, yn 20, yn 25. A bod blynyddoedd i'n mynd heibio. A fod Duw nawr wedi dod i'w cof. Ac nawr maen nhw'n cofio'r adnodau, ac nawr maen nhw'n cofio'r negeseuon, nawr maen nhw'n cofio'r tystiolaethau, nawr maen nhw'n cofio am yr hyn mae Duw wedi wneud, ac nawr mae'r euogrwydd fel mynyddoedd byd yn dod lawr ac yn gwasgu'n drwm ar eu hyneidiau nhw, ac maen nhw'n teimlo, beth dwi wedi wneud, yr fath fraint o cael clywed ar y Efengyl, ac fe nes i droi cefn arni. Ac mae'n dod fel ton ar ôl ton, euogrwydd ar ben euogrwydd, a nad oes modd ffoi o deimladau o'r euogrwydd ar o anobaith. Ac i ba le bynnag o troant, y cant i atgoffa o ba mor fyr mae'n wedi dod o safon Duw. Ac nad ydych chi'n gallu gwneud dim i newid y sefyllfa. Be bynnag chi'n neud, falle rhai wedi trio gwella. Lle chi dychmygu rhai yn meddwl, wel, i wella'r sefyllfa, beth am i fi fynd allan a helpu pobl llai ffodus na fi. Ac maen nhw'n neud hynny, falle am flwyddyn yn ddwy, ond dwi ddim yn helpu. Mae'r boen dal yno. Os hyd yn oed allech chi ddweud y boen yn cynyddu hyd yn oed. Maen nhw'n dod yn fwy ymwybodol o lygad Duw yn ei dilyn i bob man. Ei fod yn gweld i berfeddion eich enaid.
Dyna chi ymwybyddiaeth pan ych chi'n sylweddoli fod Duw yn gweld mwy na beth i ni'n gweld. Fod Duw yn gwybod yr hyn sydd yn eich enaid chi, yn gwybod y cyfan, yn gwybod eich cymhellion chi, yn gwybod am eich rhagrydd chi, yn gwybod am eich balchder chi. Gael ddweud hyn os ych chi yn y cyflwr yma. Mae'n rhyfedd o'n diwedd. Mae cryfyddau'r byd ddim yn dod â lot o obaith. Ond os ych chi yn y cyflwr yma, am achos i lawenhau, gan heb waith yr ysbryd glân yn goleuo eich enaid o'ch cyflwr yn ateb eich gweddi i agor eich llygaid, yna ni fyddech yn agos at weld hyn. Fyddech chi ddim yn gweld eich pechod. Fyddech chi ddim yn teimlo'ch bod yn y carchar tywyll di. A byddech chi nawr yn dal fel pobl eraill yn meddwl fod pob dim yn iawn, falle ddim yn berffedd, ond chi'n iawn, a llawn rhyw hyder ffals. Felly chi sydd yn anobeithiol, cymerwch gysur y mae gobaith. Mae'n rhyfedd yn diwe. I ni'n dyheu am gweld pobl sydd yn dod i'r oedfa sydd yn anobeithiol. Achos os ych chi'n anobeithiol, mae yna obaith. I ni'n mwy bryderus pan ni'n gweld pobl sydd yn dod yn obeithiol. Os fydd yna rhywun yn dod mewn yr oedfa ac yn obeithiol gan bod nhw'n teimlo, dwi wedi dod i'r capel, dolyg unfaith dod, dwi wedi dod i'r carole, dwi wedi ticio bocs, dwi'n llawn gobaith, dwi wedi gwneud yn dda, dwi wedi helpu'r tlawd, dwi wedi roed i'r casglad i helpu bobl llai ffodus na fi, ac yna dwi'n teimlo'n gyffyrddus ac yn llawn gobaith. Ac yna ni'n edrych yn nhw'n teimlo'n anobeithiol. Mae'n dor calonus i weld pobl sydd yn obeithiol. Beth i ni eisiau gweld yw pobl anobeithiol. Achos mae yna obaith i'r rhai sydd heb obaith. Dyna'r efengyl. Rhaid i chi weld eich bod yn anobeithiol. Rhaid i chi ddod i'r dymderau. Rhaid i chi dod i deimlo fod Duw ymhell ohonoch chi, a bod chi'n gweld eich pechod o eithaf y ddeiar y llefaf atat. Pan lesmeirio fy nghalon, dyna beth i ni eisiau gweld, bod eich calon chi mor drwm. Bod chi'n llawn anobaith ac ofnau. Dyna beth i ni eisiau gweld. Mae'n swnio'n rhyfedd ond diwe. Ond i ni eisiau gweld chi fyna mwyn i chi ddod i'r cam lle mae yna obaith. Wel, gadewch i ni symud ymlaen y weddi. Dyma le ni eisiau gweld chi. Adnod 1 a 2. O, Clyw o Dduw, fy llefain, gwrando ar fy ngweddi, o eithaf y ddeiar y llefaf atat. Mae rhaid i hyn ddigwydd. Mae rhaid bod na lef, fod na gry, fod na weddi, eich bod yn llefain ar Dduw. Rhaid bod yna. Dydyn ni ddim yn dweud rhaid eich bod chi'n ddiwynyddol gywir ar pob un gair eich chi'n defnyddio, bod chi'n defnyddio'r termau cywir a'r geiriau cywir yn y drefn cywir. Beth ni'n sôn amdano yw fod na gry. Fe mae plentyn pan yn syrthio, a chi'n clywed y crio, chi'n gwybod pa maen nhw'n crio wedi brifo. Sdim eisiau'r plentyn dod lan a dweud wrthyn ni, dwi wedi cael cwt cas am angen i fi fynd i'r ysbyty i gael pwythau. A fi'n credu fydd eisiau fi cael ei lanhau yma pethefnos nesaf. Sdim eisiau hynny, sdim eisiau'r plentyn i ddeall, be ni'n gwybod mae'n crio. Dyna beth eisiau gweld, bod y dagrau, mae'r dagrau yn ddigon yn diwe. Mae'r dagrau yn ddigon i fi wybod, mae'r plentyn bach yma wedi syrthio ac wedi brifo. A dyna beth ni'n chwilio amdano mewn oedfaon. Dyna beth ni eisiau gweld mewn pobl. Dyna beth ni'n dyheu amdano. Dyna pam ni'n mor bryderus yn yr oes hon, pan mae pobl yn profesi. Ni'n gweld pobl sydd yn dweud bod nhw wedi dod i gredu Iesu Grist, maen nhw'n cael ei bydyddio, maen nhw'n llawn bydolrwydd y byd a chrefydd, ac maen nhw'n cario ymlaen, ac maen nhw'n mynd o nerth i nerth. Ac i'ch chi'n meddwl, pryd weles i'r dagrau? Dwi ddim yn cofio gweld y dagrau. Na dim o reidrwydd y dagrau llythrenol, ond dwi ddim yn cofio gweld hwnna, ond dwi ddim yn cofio nhw'n sôn amdano fe. Dwi ddim yn cofio nhw'n sôn ar ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Mae yna rhywbeth am y proffes fodern, mae yna rhywbeth am i chi cerdded mewn i'r peth, proffesi a llaw fyny yn yr awyr, a rwyddio'r ddogfen, ac yna cael eich bydyddio dod yn aelod, a mae popeth yn iawn. Dyw e ddim yn ysgrythurol nag yw. Mae'r ysgrythur yn dweud hyn, Clyw o Dduw fy llefain, gwrando fy ngweddi, o eithaf y ddeiar y llefaf atat. Dwi yn y carchar tywyll di. Dwi ddim yn gwybod beth i wneud. Dwi'n anobeithio. Dwi'n teimlo'r bryntni. Dwi'n teimlo'r anobaith llwyr yma. Ond wedi gweld eich eisoes y cyflwr Jenis, yr enaid yma,
A pan maen nhw wedi dod i'r man lle nad oes gobaith, efallai wedi trio pob math o bethau, ond dim un yn dod â chysu, efallai wedi troi at deulu, at gyfeillion, at waith. Chwa be, mae rhai pobl, be sy'n boblogaidd dyddiau yma? Mae eisiau trio ymarfer corff efallai, neu technegau myfyrdod. Ond nid yw hwnna'n beth boblogaidd heddi. Myfyrdod. Bod ni'n mynd i ryw le ac ymestyn cyhyrau'r corff, ac yn ymlacio'r corff ac yn gwacau'r meddwl sydd yn andros o fybryglus. Ac mae yna rhyw fath o arogleion ac arogl darthau a cerddoriaeth, ac mae yna ymlacio'r corff, ac hwn yw'r atebion yn ôl pob sôn sy'n mynd i helpu pobl trwy bywyd, neu mynd i'r gampfa a gweithio'n galed, a cael y gwaed i giro, i pwmpio o gwmpas y corff, ac bod y cyrrau'n dod yn gryfach, ac yna fydd y meddwl yn well. Dyna'r ateb ar byd yn ei roi, ond credwch i fi, ewch i unrhyw un o'r reina, a fe fydden nhw'n drist i ni'n gweld pobl yn neud y pethau mwyaf eithafol yn yr y byd ymarfer corff, ac maen nhw heb unrhyw obaith yn y byd. Dwi ddim yn dod â cysur. Dwi ddim yn cyffwrdd y boen yn y pen draw. Efallai fyddwch chi'n teimlo well dros dro. Ond dwi ddim yn delio gyda'r angen. Ond i'r enaid efallai sydd o'r diwedd wedi gweld ei bod mewn pydew tywyll, a'ch bod chi yn styc ar y gwylod. Ac nad oes modd ffoi, chi di trio ffoi, ond chi ddim yn gallu. A chi'n llithro lawr, does dim ffordd allan. Chi di trio ffrindiau, chi di trio teuluoedd, chi di trio partion, chi di trio gweithio'n galed, chi di trio ymarfer corff, chi di trio myfyrdodau, chi di trio pob math o bethau, ond mae'r boen dal yno. Ond nid yna'r math o brofiad i ni'n gweld fan hyn yn cael ei ddisgrifio pan daw'r waidd. Y weddi, y cri o'r galon. Mae hwn yn broffes mor wahanol beth i ni'n gweld heddi. Rhyw broffes cyfleus heddi. Y proffes sydd yn gyffyrddus iawn, yn barchus iawn, sy'n rhaid i fi boeni gormod. Dwi wedi dod i gredu, dwi wedi dweud bod fi'n credu, dwi wedi arwyddo, dwi wedi dweud hyn i gyd, a dwi allu mynd mas i treial helpu cymdeithas, ac fe roddau bethau cerdiau mas i bobl i ddarllen, a fyddai gallu teimlo'n well yn o fi fy hunan, a dyna yw proffes fodern. Maen nhw yn y byd, ond mae ganddyn nhw proffes, ond dyn nhw'n mynd i profi hyn, Clyw o Dduw, fy llefain, gwrando ar fy ngweddi oitha fy ddeiar y llefa fatad. Dyna beth ni eisiau gweld, yw bod rhywun yn dod mewn yn dweud, dwi ar waelod y pydew erchyll, dwi ddim yn gwybod pa le i droi, beth ddylen ni'n neud? Wel, dyma beth i ni eisiau dweud nhw. Gweddiwch. Byddwch chi'n llefain. A fydd y weddi'n dod o waelod eich calon. Achos pan daw y waidd, y weddi, y cri o'r galon. Dyna wahaniaeth. Nid gweddi fel y ceir mewn amryw oedfaen. Chi'n gwybod am yr oedfaen crefyddol neu'r seremoniau crefyddol sydd heddi. Mae'n ambell i le, a fydd na fwy ohonyn nhw gwmpas y dolyg. Falle ddim ar ddydd Sul, achos dyna drafferth. Mae byd mwyafrif o gapeli siwr o fod tybiwn ni yn cael gwared ar ei oedfaen ddydd Sul. Achos bod yn nadolig. Ond fydden nhw'n cael ambell i noson o garolau cyn hynny. Ond mewn rhai o'r oedfaen yma, dyma beth fydd yn digwydd, fe fydd pwy bynnag fydd yn y blaen yn arwain yr oedfa, ac yn darllen rhyw weddi, ac yna fe fydd pawb yn ymuno ac yn dweud, Amen. Neu yn ail ddweud y frawddeg o'r weddi, ac yn dweud Amen. Dydw i ddim yn credu mai dyma beth mae'r salmydd yn sôn amdano. Mae'r salmydd yn sôn am lef. A dwi ddim yn dod ar yr union adeg fe fydd y gweinidog yn dweud Amen. Fe fydd na gri yn dod o'r galon. Fe fydd na ebychiad yn dod. Yma fe geir ymdeimlad o anobaith. Nid crefydd yw hon. Nid yn rhyw gyfres o weddiau a darlleniadau a negeseuon a seremoniau a beth i ni'n neud fan hyn a beth i ni'n neud fan draw. Na, dim byd o'r fath. Dim dyma beth sy'n fan hyn. Beth sy'n fan hyn yw ymdeimlad o anobaith. A nid yw yn fodlon am mynegu ei dymladau yn unig ac yn hapus o'i gael oddi ar ei frest. Chi'n meddwl mae'n rhai, ond dydyn nhw'n mynd i weld o'r offeiriad. Mewn rhyw stafell fach, dwi'n credu. A mae'n rhyw len yna. A fydden nhw'n cyffesu rhywbeth.
Ac yna maen nhw'n mynd oddi yno wedi cael oddi ar ei brest ac yn teimlo'n well, maen nhw wedi cyffesu fe. Maen nhw wedi dweud wrth rhywun bod nhw wedi gwneud yn ddrwg, wedi dwyn, neu wedi bod yn gas, neu wedi bod yn anol, neu wedi twyllo. A maen nhw'n teimlo'n well. Nid dyna beth sydd fan hyn, nid dweud o weddi, a dwi wedi dweud a gallai cario ymlaen gyda fy nydd. Na. Mae yna rhywbeth mwy fan hyn. Mae yna rhyw ymdeimlad fan hyn i fod yn crio, ond mae rhaid fi cael ateb. Yma cael weddi lle mae yna bwrpas. Mae e am wybod ei fod wedi cael cynulleidfa adiw. Dyna'r gwahaniaeth fan hyn. Nid crefydd seremoniol yw hon. Mae hon yn brofiad, mae'n berthynas adiw. Mae e fel plentyn di syrthio yn crio, mae eisiau gweld mam neu dad. Does neb arall yn ddigon da. Dwi'n bod nhw wedi brifo yn yr ysgol, falle oedd y athrawon yn edrych ar ôl nhw. Ond pan mae mam a dad yn dod, mae'n lot yn well, ond maen nhw'n crio eisiau gweld rhywun sy'n dod â cysur iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn fodlon nes bod mam a dad wedi dod, ond mae'n fwy fan hyn yn ysbrydol, yma'r weddi fan hyn. O, ddiw groslon, dwi wedi dod dramgwyddo di. Dwi eisiau gwybod y fod ti'n clywed fy ngweddi. Achos ti yw'r un sy'n rhaid fi fod yn atebol ger i fron. Mae e am glywed ateb. Mae e am gysur yn ei argyfwng. Dyna'r gwahaniaeth. Yma fe welir teirineb. Mae e'n dair yn ei weddi. Dwi ddim yn rhoi'r ffidil yn y to. Dwi ddim yn ei ddweud ac yn cario ymlaen ac wedi anghofio. O ie, nes i weddio hwnna tua 2 awr yn ôl. Dim byd o'r fath. Mae e'n faich ar ei enaid e. Ond yr hyn a ddysgwn yma yw pa mor bell bynnag y mae un. Pa bynnag mor ddofn mae'r pydew yma'n teimlo, y mae Duw yn holl bresennol, yn holl wybodus ac yn holl alluog. Nawr gynt yr oedd y geiriau yna'n codi dychryn achos mae yna rai wedi mynd i bellterau'r ddeiar ac wedi dod i weld llygau Duw yr holl alluog, yr holl wybodus, holl bresennol, ym mhob man ac yn gweld y cyfan. Ac yn ei dychryn nhw. Ond nawr mae'r athrawiaeth yna'n gysur. O gynt yr oedd yn boenus bod Duw yn gweld y cyfan. Ond nawr mae'n dysgu fod Duw yn gweld i berfeddion ei galon ac yn gweld ei Hawlfraint ni. Ond nawr mae'n deall, mae'n dod â chysur gan fod Duw yno i glywed ei gri. Ac o ble bynnag i chi, pa bynnag mor anobeithiol i chi, pa bynnag mor ddofn mae'r pydew yn teimlo, mae Duw yn gallu'ch clywed chi ble bynnag i chi. Falle bydd yr rhai'n dweud, ond dwi wedi pechu llawer. Dwi wedi tramgwyddo Duw cymaint. Ond dyma'r neges y mae Duw ym mhob man. Llenwi bob lle. Ac y mae'n llawn trigaredd, ac mae'n gallu'ch clywed chi o ble bynnag i chi. Pa bynnag mor bell chi di mynd. Sal bynnag tro chi di codi'ch dwrn lan at Duw. Y mae e yno, ac mae'n eich gweld chi, ac mae'n clywed y gri. O waelod y carchar, y gallu'n clywed ni. Os ych chi yn bellterau'r byd, wedi ffoi o Dduw, neu os wedi crwydro ers blynyddoedd, ac wedi cadw i ffwrdd o drigareddau Duw, y mae yno i'w rando eich chi. Clyw o Dduw fy llefain, gwrando ar fy ngweddi, o eithaf y ddeiar y llefaf atat, ac mae'n eich clywed chi. Dyna'r neges yr efengil. Chi sydd wedi dod at y man yma, gall hyn fod wedi bod yn gyfnod hir o anobaith, neu gall e fod y tro cyntaf i chi wedi clywed y neges. I Dduw agor eich llygad i chi weld eich cyflwr am y tro cyntaf heddi hyd yn oed. Pa bynnag un yw e? Beth yw'r cyngor? Trowch ato, gelwch arno, ceisiwch yr arglwydd fel dwedodd Eseia. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael, ef gelwch arno, tra fydd yn agos. Dyna'r cyngor. Galwch, bydd yna gri o'r enaid yma, o'r carchar, ac am gysur, ei fod yn Dduw sydd yn gallu clywed. Lle bynnag i chi, pa bynnag mor frwnt i chi, pa bynnag mor bell i chi di bod, mae yn eich clywed chi wel yn olaf yn drydydd, y noddfa. Y 2 adnod gyntaf, gwrandewch ar hyn eto, Clyw o Dduw fy llefain, gwrando ar fy ngweddi, o eithaf y ddeiar y llefaf atat, pan lesmeirio fy nghalon, ac yna mae'n mynd ymlaen, arwain fi i graig a fyddo uwch na mi, canis biost yn noddfa i mi, ac yn dŵr cadarn, rhag y gelyn.
Dyna i chi gyngor. Disgrifia Spurgeon. Os chi'n darllen un o bregethau Spurgeon ar y darnau yma, fe fyddwch chi'n darllen yr adroddiad yma, mae'n disgrifio gŵr blynyddoedd yn ôl, a oedd yn byw yn agos i glogwyni. Yn debyg iawn os chi wedi gwylio'r rhaglenni yna sydd yn sôn am yr badau achub yn y môr. Mae yna gyfres wedi bod hynod o ddiddorol, rhai ohonyn nhw, ac yn dangos nhw mynd allan i bob tywydd i ganol y môr, a mae'n erchyll. Mae'n erchyll. Chi'n gweld pobl sydd wedi bod yn nofio, plant a rhyw bethau sydd yn arnofio ar y dŵr, heb sylweddoli, cyn o fewn 2 funud, maen nhw'n milltir allan yn y môr. A'r tywydd yn troi, a'r tonnau yn codi. Ond yn yr achos yma, yn disgrifio y gŵr yma, oedd yn byw yn agos i glogwyni, ac lawr i slawr oedd na greigiau oedd yn arwain i'r môr. A byddai'r gŵr yma'n gweld llongau allan ar y môr, tymheslog, ac yna yn dod i drybeini. Yn gallu gweld nhw, yn gweld y llongau blynyddoedd yn ôl nawr, allan ar y môr, ac yn mynd lan a lawr ar tonnau, a chi'n ddim yn gweld y cwch am rhai munudau, falle'r tonnau mor fawr, ac yna chi'n gweld y to dal yn pwyntio'r ffordd iawn, ond yna efallai. Yn aml byddai llongwyr yn diweddu lan yn y môr, a rhywsut, yn arnofio am gyfnod, ac dim ond eiliadau cyn i'r nerth fynd yn llwyr o'r cyrff. Bod y creigiau wedi dod, a nawr mae yna berig arall nawr, yn does, cael eich taro'n erbyn y creigiau, a cael eich taro'n anymwybodol. Felly dyw'r perig ddim drosodd, ond nawr maen nhw'n gweld y creigiau, a maen nhw'n dal ar y graig yma, ond maen nhw'n llithro nôl i'r môr, ac yna mae'r ton arall yn dod, ac yn ei taflu ar y creigiau, mae'n môr yn mynd yn ôl mas, ond yna rhywsut maen nhw'n dal mlaen. Ond beth ddigwyddodd yn ôl pob sôn? I'r gŵr yma rhai tebyg siwr o fod wedi crafu allan yn y graig, grisiau i fyny at rhyw ran o'r glogwyn oedd fel rhyw loches, cyddfan o'r storm, tan fod pethau'n gwella, a'r goleini'n dod a bod rhywun gallu dod i'w helpu nhw. Ac felly dyna oedd na rai yn gwybod os oedden nhw'n mynd i drybeini, bydden nhw'n dod a gweld y grisiau wedi cael eu torri allan o'r graig, ac yna'n dringo lan i'r lloches. Ond dyma beth oedd y broblem, ar ôl blynyddoedd oedd y môr wedi peri fod y grisiau wedi cael eu crafioddi yno. Tonnau ar ôl tonnau, ac wedi mynd nôl yn llyfn. Felly be wnaethon nhw'n penderfynu rhoi rhyw fath o risiau neu ysgol allan o fetel yn hongian dros yr ochr, rhag ofn, mwyn iddynt dod i'r lloches unwaith eto. Dyna oedd y gŵr ma wedi wneud. Bydd arparwyd ffordd ar eu cyfer nhw. O, dyna i chi ddisgrifiad. Dyna chi ddisgrifiad o enaid. Mae'n ddarlun o gyflwr trienus. Ond ydyw, mae yna rhai, wrth gwrs, mae profiad o weld eich pechod yn amrywio mewn ddifrifoldeb, ond mae rhaid i chi weld eich pechod. Ond chi'n gwybod beth, fy'n rhai yn teimlo fel petai'r tonnau yn ei taro nhw'n erbyn y creigiau, ac maen nhw ar y fin dweud fedrai ddim gwneud dim mwy, does dim nerth gen i. Dwi ddim yn gwybod pa le i droi. Yn llawn anobaith, ansicrwydd am heion ofnau. Ond falle bod yr enaid yma sydd yn teimlo felly wedi dod at ddiwedd ei terfyn, ond wedi yn gwybod, wedi clywed am yr Iesu, y gwaredwr, y graig, y lloches, y noddfa, falle'n cofio fel plentyn yn yr ysgol Sul, fe glywes i am Iesu Grist. Tybed a oes na obaith yn hynny wedi'r cyfan. Dwi wedi troi cefn arno fe ers gymaint o flynyddoedd, ond tybed a oes yna rhywbeth am Iesu Grist. Dwi wedi clywed rhywbeth amdano fe, ond dwi ddim yn gwybod sut i'w gyrraedd. Mae fel y llongwyr yn gweld y lloches, ond mae'r grisiau wedi mynd, a ddim yn gwybod fel i gyrraedd y lloches. Dyma'r darlun sydd fan hyn. Maen nhw'n gweld y lloches, ond methu cyrraedd y lloches. Sawl plentyn sydd wedi bod yn yr oedfa, sawl mam a dad sydd wedi bod yn yr oedfa, sydd ddim wedi deall ar y fengil, ac wedi hen droi cefn ar gapel sydd yn coed ar y fengil yn ffyddlon. A blynyddoedd yn ddiweddarach, ei bod nhw'n dod at ofnau'r bedd, ond maen nhw'n gwybod am y lloches, ond maen nhw'n meddwl sut fedrai gyrraedd fyna. Dwi ddim yn gwybod sut i gyrraedd yna, dwi wedi clywed am grefydd, ond dwi ddim yn gwybod, ac maen nhw'n dechrau ofni. Cri y salmydd yw hwn. Arwain fi i graig a fyddo uwch na mi. Ond nid dyna'r neges.
rhaid i Dduw arwain yr enaid at y noddfa. Chi ddim hyd yn oed yn gallu gweithio mas fel i gyrraedd y noddfa. Y lloches, sef Crist. O, fe welwch i'r noddfa, y lloches chi wedi clywed amdano, ond llithron o lawr i drybeini a wna dro ar ôl tro. Nid yw yn gallu derbyn y cysur yr heddwch sydd i'w gael ar y graig. Mae fel y llongwyr yna, cyn bod yr ysgol fetel wedi cael ei ddarparu, yn gwybod bod na grisiau wedi bod na, ac yn gweld y lloches, ac yn dweud, o, hoffwn i gyrraedd na. Ond maen nhw wedi trio mynd â'n y llithro lawr, ac yn mynd i'w marwolaeth ac yn boddi. Mae'n driennus, ond mae'n dorcalonis. Dyna pam nath y gŵr ma ddarparu ysgol. I'r rhai oedd llawn anobaith mwyn nhw ddringo lan i ddiogelwch. Ond dyna beth sy'n rhaid digwydd fan hyn. I'r enaid sydd yn llawn ofnau. Rhaid i'r arglwydd arwain i at y lloches. Fel mae'r emynydd yn dweud, mi glywais gynt fod Iesu a'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. O, derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Dwi wedi clywed gynt fod Iesu. Ond dwi ddim yn gwybod sut i gyrraedd yr Iesu. Ac felly ymunwch gyda'r salmydd, arwain fi o Dduw, i graig a fyddo uwch na mi. Arwain fi at y noddfa. Arwain fi at y lloches. Arwain fi at y lle fydd yr enaid yn saff i tragwyddoldeb. O, fe glywed yn gynt am yr hyn am nath yr Iesu. I achub pechaduriaid a fe glywed i'r Iesu ddod i'r byd a chyflawni holl gofynion y tad ac i fe gadwodd yr gyfraith yn berffaith. Ac fe ddath ei fod yn gynrychiolydd i ni. Ac iddo fynd yn ni fydd i'r groes. O, fydd yr enaid yma falle wedi clywed fod Iesu gynt wedi rhoi ei ddwylo pur ar led. Ac fe wisgodd goron o ddrain. Ac fe dywallodd y tad y gosb am ei holl blant ar yr Iesu. Ac fe dalodd Iesu Grist y pris am ein cymweddau ni. Fe dywallodd y gwaed. Ac fe wnaeth y hyn mwyn agor ffordd at y nef. Mwyn darparu grisiau ysgol at y lloches. Dyna beth oedd e. Sef ato ei hun. Dyna beth sydd wedi digwydd. Mae rhaid yr ysbryd glân arwain i at yr Iesu. Ond yr hyn a brofa nawr y ceisiwr, yr ansicrwydd yr ofnau, sut gallai elwa o'r hyn a ddarparodd y gwaredwr. Sut gallai draed sefyll ar Grist, ar y graig, gadarn, ar y noddfa. Sut mae'n bosib? Sut mae'n bosib fod yno? Fel y llongwyr yma'n trio cyrraedd y lloches ac yn methu, ac yn methu, ac yn methu. Mor uchel yw'r lloches y noddfa. Mae allan o gyrraedd. Ac felly fe eilw ar yr arglwydd, o, arwain fi at y fan honno. Arwain fi at y fan honno. Dwi ddim hyd yn oed yn gallu dod â fy hun at Grist. Y groes. Allech chi ddweud y lloches yw'r croes. Iesu Grist ar y groes. Ond chi ddim yn gwybod sut i ddod. Felly gofynnwch i Dduw arwain fi at y graig a fyddo uwch na mi. Achos ni dall wneud dim byd heb nerth yr holl alluog. Dyna gwaith yr ysbryd glân. Wedi'r ysbryd glân agor llygaid yr enaid i ddangos ein pechod. Dyna'r cam nesaf o'i waithau. Mae e'n arwain yr enaid at y graig. Gras yw y cyfan, ac am achubiaeth. Caiff ei enaid ei osod ar y graig, yn y noddfa, yn ddiogel. Falle gallai ddigwydd mewn oedfa. Gallai ddigwydd ar y ffordd adre, fe allai ddigwydd yn yr ystafell yn y coleg efallai. Fe allai ddigwydd mewn rhyw wlad bell i ffwrdd. A chi'n cofio nôl i wersi glwsoch chi fel plentyn neu glywed gweddi mam. Ond yno yn yr ystafell, fod yr ysbryd glân wedi dangos i chi eich pechod ac wedi dangos i chi Grist. Ac i chi wedi gweld mai dyma'r lloches. Ac chi wedi galw arwain fi at y graig sy'n uwch na fi. Arwain fi at Grist, ac mae'r ysbryd glân yn dod a chi at droed y groes.
A beth sy'n digwydd wrth droed y groes? Mae yna ffynon wedi agor, ac mae'r gwaed yn pistillo allan, ac chi'n cael eich golchi'n wynach na'r eira, ac mae'r arglwydd Iesu yn cymryd eich pechod chi, ac yn ei roed arno ef ei hun, ac mae'n roed o'i berffeithrwydd ef i chi, ac yn eich gorchuddio chi'n llwyr, ac mae'n rhoi lloches i chi yng Nghrist. Nawr i chi'n saff hyd tragwyddoldeb, nawr i chi'n ddiogel am byth. Pam? Y mae Crist, y lloches, y graig, wedi'ch achub chi. Ac nawr i chi'n gallu pwyso ar unweddau Crist. Chi'n cael eich amddiffyn o holl gyhuddiadau'r gyfraith. Dyna chi loches, fydd dim un cyhuddiad bellach. Ni fydd un pechod yn dod i wyneb i'w gondemnio. Dim un, gan fod Crist wedi gosbi am y cyfan. Fe amgylchynir yn llwyr o dan adenydd y gwaredwr, adnod 4, preswyliaf yn dy babell byth, am hymddiried fydd dan orchydd dy adenydd. Y mae'r pechadur nawr y ceisiwr wedi dod i'r lloches, ac mae adain yr Iesu drostoch chi. Am le o ddiogelwch, yng Nghrist, ceir holl fendithion iachawdwriaeth, derbynnu'r clogin cyfiawnder, cawn ni'n cyfiawnhau, cawn faddeuant, cawn heddwch, cawn derbyniad, cawn mybwysiad. Mae yna eiriau diri i ddisgrifio bendithion y lloches yma. Fel wnaethon ni ganu chydig bach yn ôl, am hyn bechadur brysia fel yr wyt, fel yr wyt. Dyna i chi. Lle chi dychmygu llongwr wedi syrthio dros yr ochr y llong am yr tonau 20 troedfedd, am yr creigiau agosau. Dydw i ddim yn dychmygu'r llongwr yn oedi rhyw lawer, ac yn meddwl, wel, dwi jyst i'n gwneud yn siŵr nawr fy mod i'n barod i nofio. Does dim amser. Mae e mewn ar gyfwng. A dyna'r enaid, mae yna frys. Heddiw yw dydd iachawdwriaeth, am hyn bechadur brysia fel yr wyt i mofyn am y noddfa fel yr wyt, i tir a gorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt. Dewch yn brydlon, dewch yn syth fel yr ydych chi, pidwch a trio gwella. Pidwch a trio bod yn fwy crefyddol. Pidwch a trio darllen hyn ar lladw. Darllenwch gair Duw, ond dewch at Grist yna'r cyngor. Ac yna fe gewch chi ddarllen a gwrando a bob math o beth o'r Efengyl. Ond dewch at Grist, dewch at y noddfa, dewch at y lloches. Tra fod cyfle, tra i fod yn agos. Lle chi ddychmygu llongwr yn y dŵr ac yn gweld y grisia ac yn penderfynu, dwi ddim yn siŵr os mai dyna beth sy'n mynd i arwain fi at y lloches. Na, dwi ddim yn mynd i wneud, mae'n mynd i ddal mlaen ar yr ysgol ac yn mynd i llusgo i gorff lan yr ysgol a diogelwch. Dyna beth sydd angen chi wneud tra i fod yn agos. Tra bod chi'n teimlo'r ymwybyddiaeth o bresenoldeb Duw. Gelwch arno. Clyw o Dduw fy Llefain, gwrando ar fy ngweddi, o eithaf y ddei ar y llefaf atat, pan lesmeirio fy nghalon, arwain fi i graig, a fyddo uwch na mi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, graslon i ni, yn diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd. Yn diolch bod yna loches, bod yna noddfa, bod yna aden, yr arglwydd sydd yn ein hamddiffyn. O Dduw, tyrd, arwain yn eidiau heddi i weld i pechod, ond hefyd i weld yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd, gweithio'n rymys yn ein plith unwaith eto. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen i'n gwasanaeth, gadewch ni ganu canol rhif 21 o deied pob Cristion i Fethlem yr Awron i weled mordurion yw'n Duw. Canol rhif 21 gewn ni sefyll i'w chanu.
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.